Halo teman-teman ATLM Indonesia, di mana saja berada, semoga teman-teman selalu sehat dan dilimpahkan banyak rezeki. Nah, kali ini kita mereview mengenai obat ya. Kali ini obat batuk, yaitu Decolsin. Decolsin adalah obat batuk dan flu. Nah, untuk komposisinya di sini terlihat ya paracetamol, pseudoephedrine, chlorpheniramine maleat, kemudian dextrometropan HBr, kemudian guaifenesin. Nah, di sini ada logo ya, logo MUI, berarti di sini dikatakan adalah setelah melewati sertifikasi halal. Meredakan batuk menyertai flu, ada 4 kapsul. Sakit kepala, kemudian hidung tersumbat, batuk. Oke ya, di sini ada logo biru, ini dijual ya terbatas memang, tapi masih dijual bebas terbatas. Lalu teman-teman pastinya ya perhatikan juga di sini masa kadaluarsanya. Di sini produksi, bulan dan tahun produksi dan kadaluarsa, lalu harga eceran tertinggi. Di sini harga eceran tertingginya itu 3.163. Sementara harganya dibeli 2.850. Jadi masih dalam target harganya ya. Sementara harga estimasinya berkisar 2.400 sampai 3.900 nanti ya. Oke, kita buka ya kemasannya. Nah, seperti ini. Ini ada 4 buah ya, 4 buah. Lalu kita lihat lagi di sini cara kerja obat. Nah, di sini apa namanya? Untuk cara kerja ya, Decolsin kapsul dengan kandungan ya, kandungan di situ. Pertama adalah antitusip. Antitusip ini dan ekspektoran itu meredakan batuk. Jadi menekan batuk, melancarkan peredaran saluran pernapasan maksudnya. Yang kedua analgesik dan antipiretik. Di sini menurunkan demam, panas dan sakit ya, ya kan. Kemudian lagi dekongestan nasal, ini melonggarkan atau meredakan saluran napas yang tersumbat. Sementara antihistamin ini meredakan hidung gatal dan bersin-bersin akibat dilepasnya histamin karena reaksi alergi ya. Nah, itu kira-kira dari cara kerjanya dari 4 cara kerja tadi. Lalu kontraindikasi. Di sini penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini, ya kan, tinggal melihat di komponen itu. Apabila mengalami hipersensitif, jadi hati-hati dan bisa menghindari. Yang kedua, penderita dengan gangguan fungsi hati yang berat, ini bisa menyebabkan kerusakan hati yang lebih parah. Lalu penderita dengan gangguan jantung dan diabetes itu juga bermasalah karena nanti akan mengganggu pada fungsi jantung dan mengganggu sistem pengendalian gula darah. Nah, kemudian secara ringkas di sini ya peringatan dan perhatian. Hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati, ginjal, glaukoma, hipertensi, hipertiroid ya kan, hipertrofi tiroid, hipertrofi prostat maksudnya, hipertiroid dan retensi urin. Di sini akan mengganggu fungsi dari ginjal, fungsi hati ya kan, glaukoma misalkan, menyebabkan gangguan pada hipertrofi prostat ya, nanti benigna prostat hipertrofi, kemudian bisa mengganggu pada hipertiroid dan retensi urin. Mengalami terhambat ya ekskresinya. Lalu tidak dianjurkan penggunaan pada anak usia di bawah 6 tahun, ibu hamil dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Kemudian yang keempat, hati-hati penggunaan bersama dengan obat-obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Ini depresan ya. Lalu selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Mungkin saja kan risikonya kalau ngantuk tertidur juga ya. Lalu penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol dapat meningkatkan risiko kerusakan fungsi hati karena alkohol itu menyebabkan perlembakan hati, sementara ini paracetamol juga bekerja di hati, jadi bisa menyebabkan kerusakan hati. Hati-hati untuk penderita ya kan debil dan hipoksia. Jadi orang-orang yang kesulitan bernapas, oksigenasinya rendah. Ini hati-hati karena bisa menyebabkan pasiennya malah lebih sulit lagi dalam mendapatkan suplai oksigen. Lalu ini dapat menyebabkan depresi pernapasan dan saluran saraf pusat, SSP ya, otak.
pada penggunaan dengan dosis besar dan pada pasien dengan gangguan fungsi pernapasan, misalnya pada asma dengan emfisema. Jadi ini jangan digunakan ya pada kondisi ini atau yang berlebihan. Nah, sementara ya di sini melihat efek samping. Efek samping pastinya di sini karena ada CTM menyebabkan mengantuk. Bisa juga menyebabkan gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, ya kan? Takikardi, ya kan? Berdebar-debar jantung. Kemudian aritmia, ya ini sama juga. Kemudian lagi bisa saja mulut kering, kemudian bisa palpitasi, ya kan, retensi urin. Jadi gangguan di sistem kardiovaskular dapat banyak terjadi ya. Penggunaan dosis besar dan jangka panjang menyebabkan kerusakan hati. Karena di sini salah satunya komponen paracetamol itu bersifat toksik ya terhadap hati. Jadi penggunaannya jangan jangka panjang. Interaksi obat di sini penggunaan bersama antidepresan tipe penghambat MAO dapat mengakibatkan krisis hipertensi. Jadi hati-hati akan menaikkan tekanan darah. Kemasannya di sini ya, dusnya berisi 100 kapsul, 25 strip, masing-masing 4 kapsul. Ini ada 4 kapsul ya dalam kemasan ini. Kemudian kita lihat di bagian belakang, nah sesuai dengan komposisi yang di muka tadi, paracetamolnya 400 mg, pseudoephedrinnya 30 mg, chlorpheniramine maleate itu 1 mg, kemudian dextromethorphan HBr 10 mg, guaifenesin 50 mg. Nah, ini dia apa namanya? Komposisinya. Di sini ada penurun panas, ada penghilang rasa nyeri, ada CTM-nya, ada dekongestannya, kemudian ada obat penekannya atau antitusifnya ya, misalnya dextromethorphan. Untuk aturan pakainya ya di sini harus mengikuti ya dewasa 3 kali sehari 1 kapsul. Jadi 3 kali pagi, siang, malam menjelang tidur 1 kapsul. Nah, indikasi umumnya untuk meredakan batuk yang menyertai gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin-bersin. Jadi ini indikasinya ya. Jadi di sini yang terutama adalah obat batuk dengan gejala flu. Nah, ini jadi artinya di sini simpulannya obat batuk dengan gejala flu. Nah, simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius, terlindung dari cahaya, dapat menyebabkan kantuk. Di sini nomor 1, awas obat keras, bacalah aturan memakainya. Oke ya, kira-kira itu saja. Kemudian yang ini sama-sama hampir saja informasinya seperti yang di dalam. Nah, itulah Decolsin. Jadi Decolsin ini obat batuk disertai flu. Nah, penggunaannya apabila mengalami pilek disertai dengan batuk, biasanya mungkin habis berhujan atau terkena cuaca atau penurunan daya tahan tubuh sehingga menyebabkan terjadinya gangguan pada saluran napas, bisa saja menjadi terkena flu ya, terjangkit atau tertular dari orang lain. Nah, di sini pentingnya dalam semboyan biasanya bila gejala flu mau menyerang, maka minumlah obat flu lebih dahulu. Tapi kalau sudah terjadi, biasanya akan terjadi flu, meler hidung, dan mungkin bisa juga mengarah ke saluran napas bawah, sehingga terjadilah proses yang namanya batuk disertai flu disertai batuk. Oke ya, kira-kira itu saja teman-teman mengenai Decolsin. Semoga bermanfaat bagi teman-teman, dan pastinya bijaksanalah dalam menggunakan obat, karena obat itu memiliki dua sisi ya, bisa menyebabkan keracunan atau kerusakan, atau bisa menyebabkan proses perbaikan atau penyembuhan. Jadi Decolsin ini sudah komplit ya komposisinya. Di sini sudah ada penurun panas, itu si paracetamolnya, kemudian ada antitusifnya, dextromethorphan, kemudian ada dekongestannya, kemudian lagi ada antihistaminnya. Oke ya, kira-kira saja. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Saya Ahmad Le pamit. Sampai jumpa. Bye.